Сәке, менің бір айлықта қотым 10 миллион доллар ғой. Ей, мәкесі, мен Forbes журналының бірінші бетіне қойып отыр ғой. Аға, өтініш, маған бір ақша тастап көмектесіп жібер. Мә, 500 теңге. 500-ден 2000 ғой. Сен жолдас балама 2000 теңге өттірсе, маған 500 ақ теңге берді, жағдай жақсы екен. Менің жағдай жақсы? Байын ол. Ей, мә, 5000 теңге. 5000 теңге брат, сен 2000 теңге бердің, сен бишара кесің. Ей, 5000 теңге. Ей, бір сумка ақша. Ма, саған машинамның кілті яқсы. Францияда имуществом документом ресторан бизнесін келді мынау мен қаттым отыр мынау францияның несі болғанда үш рет алған сен маған жетпейсің бәрі түсіндің ба соңғы қымбат киімім мынау мынау менің соңғы маскам мен қазір кредит алып келемін жігіттер өздерің ұрсат беріңдер мен қайта берейін қатыныммен қайтқанда не ма хотя бы бір 500 теңге алайын қазір тарт қолыңды болмыс бишара кедей құрындар бар аяққа жынды ма біреудің ақшасы жармасып кет фас I don't know.